약간 생기란 사람 무시다 김 사람 나간 다리 김 갈망근 김 그런 자닌 가르사이 바트라 아타이 바트라 가탈라르무슨 타구는 했던 құрметтерімізге біздердің Алла тағала алдағы істеріміз оңғылықын Абылай хан атамыздың басын жарыққа шығаруға бізге істерімізге Алла тағала жеңілдік беруге нәсіп етті. Алды қылып, жанды қылып, қатарларымыз алды қылып, сүйек сүндірі аманатты ақтап шығуға нәсіп ете көр. Әбиінна тина фидина қасиятлар қасан таңқына қалам бірақ маған дегер қаққу ақылан бір. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, откуда вы? Я отсюда, с местного, с района, с села Горное. Исхоз. Мы киеваламы с Карагандыда келе. Халыбосын. Көріп келейін дебе. Сіздер мына жерде мен тоқтатқан киімдеріңіз сәйкес келмей тұрды. Головной убор этот. Ну, если знаете, когда это самое, вы плохое начертать на себя можете, знаете? Мы не будем. Нет, просто... Казах шайтевер, казах шулит. Адамдар түсіну керек те? А, боксу өз салған. Оны орнатқанда, салғанда мен осында істеген. Жоқ, ол енді... Незнание закона не особо за эти дела. Өйткені сіздер осылай жүргеннен кейін бәрі осылай ойлайды да, сөйтіп жүруге болады. Білеміз ол, біз қазақтың салтын біз айтпай қойыңыз, бәрі білеміз. Олар да біледі, немістер жақсы біледі қазақтың. Жай көріп, сыртынан көріп келіп, ішіне кірмейміз. Сәл алған жоқпыз ол, жай жүріп көріп кету ғана. Кебінделген адамдар да? Олар неге кебіндеп жүрді? Солармен кебінделген адамдарын біз кебіндеп барып келесеміз да? А болмаса сен олардың құшылығын осында жалаңаш көріп тұрсың. Және бұл жерде жақсылық пен жамандық қатар тұрады. Бұл жерде әр түрлі жұрттың оны Alif Lam Mim
والذين إن بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك ومن الله يأتيك من كل أولئك الله نمر بكم أولئك هم المفلحون والخاصم شغلك إنك رحمة رحمة الله إليك والنار الله إليك والنار الله إليك والنار الله إليك الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وَيَوْمَ يُنَادِي النَّبِيُّ
من النبي والعزي والرحمن والله والإلههم وهو النور والله Қарапшақ батырының қарагерек қамбай аталарымыздың ұрықтарына, жол бойында Ләйләхім Мұхаммад Рәсілеп қол жайып құранан дәметіп жатқан ұрықтарына, және де осы қол жайып жатқан жамағаттың жетеді, өз жұртымыз жетеді, қайын жұртымыз жетеді, нағаш жұрттарымыздың ұрықтарына, ағашылары жердің астында өгіл, ершіні ауыл қабыл баларымыздың ұрықтарына, адамзаттан тараған бүкіл ұрықтарының ұрықтарына, ағашылары. Я Раббымыз Алла, осы оқылған құран нұрымен нұрланып, ұрықтарының жандарының жәннаты қойындарына, иман арттарында береке бердіріп, Рабаға деген кемшіліктерін кешім бірімен әзіп, төбелерінен нұр адам қаламдарынан нұр жаулып мінгендерін бірақ ұстағандан алдарын перш арттанын кеңіз қылған әзіп етегір. Ярамыз осы қол жайып зираттап жүрген жамағаттың, біздерің бүгінгі жасап атқан зираттың шылықтарын.